Haleluya, haleluya, haleluya. tuzamurira Imana icyubahiro. Muri benshi kundusha muzamura amajwi kandi ko ndabona ari uvuye kure, nije unarushe simbarushe gijwe ndumwe. Tuzamurira Imana icyubahiro. Haleluya, Haleluya. tuzamurire kandi Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya, Haleluya. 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 Wanasifiwe. Amen. Ikibazo njyewe ndi allergique ku gitara. Nta mfatwa ku cyaro gikubita kandi iyo nafashwe mugasigara mukamvunishaga noneho. Kubera izo mpamvu tuze kuja. Njyewe abakorari bagira amadefo baza baririmba indirimbo nyinshi. Akabwo baririmba indirimbo imwe igihe tugiye gufatwa kera bakaba barayitaye bagasimbuka bakaja kuririmba iyindi bagasura bakaririmba iyindi noneho ugasanga cage mwari mugiye nko gushika gucya barabafashe kera bataye ahandi kure. Ariko impamvu mbuzi ibi njyewe harakarimbo baririmba bavuga ntawo yikoma mu nkokora bapfe kukarimba njyewe namafatwa ibintu birarangiye. Hawaikoma, hawaikoma mukora. Nawe, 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 hawaikoma mukora. Koma, hawaikoma mukora. Inyo yavuze no kubikora izabikora. Niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa. Ibivuze biraba, ayiwe itegetse birakomera. Ayiwe niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa. Niyo yonyine yo kwizerwa, niyo yonyine yo kwiringirwa. Ibivuze biraba, itegetse birakomera. Ibivuze biraba, itegetse bigakomera. Ibivuze biraba, itegetse bigakomera. Ibivuze biraba, itegetse bigakomera. Ibivuze biraba, itegetse bigakomera. Imana twizeye, Imana twiringiye. Nubwo
bene wacu bose buhaguruka na leta y'Ubwongereza, iyi leta igira imbaraga nyinshi, igahaguruka. Nta muntu woba gusa kushaganya gutya gusa ngo abe ngushaganya, agire gutya gusa bikunde. Tuzamurira Imana icyubahiro. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Pawulo yaranditse aravuga ngo muze mwishimira mu Mwami, ngo kandi ngo nongeye kubisubiramo ngo mwishime. Bwana asifiwe. Amen. Nanje mbisubiyemo, muzamwishimira mu gitaramo, muzamwishimira mu materaniro, muzamwishimira mu nzu y'Imana, kandi nongeye kubivuga ngo mwishime, kubera ko Imana yatwiringiye. Nta muntu woba nkubwira gutya ngo ayikome mu nkokora, nta wowe ishaganye. Yobu yaravuze aravuga ngo ese itanze amahoro ngo ninde watanga amahane? Iyo Imana yatanze amahoro, ninde wotanga amahane? Haleluya. Haleluya. Iyo Imana yavuze ngo birashoboka, ninde wavuga ngo ntibishoboka? Iyo Imana yadukinguriye ikavuga ngo biragenda neza, ninde wobyitambika imbere? Haleluya. nawe ayikoma mu nkokora. Tuzamurira Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Bashima Imana kuko Imana itugiriye neza, kubera ko turi abaporo. Mureke twigishe, kubera ngo kuga ntigishije abantu ngo yaje, ngo niba atari yateguye, ngo niba atarafite ibyo avuga, ngo yamatujana mu dukorasi, ngo ararondogora mu mwanya wamushira, ngo nuko tutantaje ngo twumvishije. Ariko kubera ko muri abaporo tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ariko ahantu twari tugeze, cyakora babivuze neza, haraza kuba gusenga. Twama dusengera muri indirimbo, kuko iyi indirimbo y'igitaramo carangiye, ntiyagira indi ndirimbo ushaka, tugume gukorangiza wakubita hirya none ngo kurashaka amakorasi menshi. Wavuga gusa ngo ntawo kora Imana mu nkokora, abagwayi bakire ntawo yikora mu nkokora, impapuro ziboneke ntawo yikora mu nkokora, abagore baheke ntawo yikoma mu nkokora, abana bavuge. Nuko twama dutarame kugeza Yesu Kristo akoze ibisubizo mu buzima bw'abantu. Amen. Haleluya. Haleluya. Turashima Imana kuko Imana yatugiriye neza, tukaba twatarama. Iki gitaramo tubona amafaranga ukigura. Iki gitaramo cy'uyu munsi kuwa gatanu gisa nkaho bamwe bafite intege nke kubera ko abakorari baza baririmba hano basivye, tubona amafaranga ukigura. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni umugisha udasanzwe, ni amahirwe adasanzwe, ni ubutunzi bukomeye. Sinzi uko nabisobanura. Muzamubona amatombora zo bakavuga ngo umunyamahirwe. Hano none ntibahaba cyane nko mu Rwanda, bakavuga ngo umunyamahirwe ngo azotombora muri Tigo cyangwa MTN na amarezo yo mu Rwanda. Bakavuga ngo azotombora ngo imodoka ngo n'inzu muri Kigali. Bagakora itombora mu gihugu cyose, itombora rikaba abantu bakagura amayinite agashira, hanyuma bagatangaza ngo umunyamahirwe ngo yegukanye inzu. Siko baza bavuga Safa, bambwiye ngo ni Safari mvaga no wacu keri Rwanda, namumenye vuba. Ariko iki gitaramo, Bwana asifiwe, uyu mwanya wo kuba hano mu nzu y'Imana ni amahirwe arutuwe abantu baza bita umunyamahirwe. Imana ihimbazwe cyane. Dufite byinshi byo kuvuga, dufite byinshi byo kuvuga ku Mana, dufite byinshi byo kuvuga ku byo yakoze, ariko kandi dufite na byinshi byo kuvuga ku ijambo ryayo. Rero kubera impamvu z'umwanya ntabwo nza gutinda cyane. Amasaha y'ijoro Clement yavuze ngo niho akihayiga kuyobora ibitaramo bya nijoro. Ibitaramo bya nijoro itegeko rya mbere ntibiza bikunda ngo umuntu atindane mikrofone. Iyo atindanye mikrofone uba wasinzirije abantu, n'abandi bazohagarikira ubutaha mufata amasomo mu izina rya Yesu. Bwana asifiwe. Biza bikunda ngo umwe avuge, singirize mugenzi wanje avuge, singirize mugenzi wanje aririmbe, singirize mugenzi wanje asenge, singirize mugenzi wanje aducurangire. Uko twese tugenda duhana niko dushobora ijoro, kubera ko imibiri binaniwe, abantu baba biriwe mu tuzi, abandi bafite shughuli zitandukanye, kandi umuntu unanirwa ubunyine. Titwavuga ngo yagize intege nke, titwavuga ngo ni umunebwe. Amasaha turimo imibiri yacu yakagombye kuba iryamye isinziriye. Bwana asifiwe. Amen. Niyo mpamvu rero tutaza gutinda cyane, atari uko tudafite ibyo twovuga, ariko kubera impamvu z'amasaha
n'impamvu z'umwanya. Icya mbere ndabanza nshima Imana. Mwene data yavuze ngo mvuge ubuhamya bukeya, nabwo ndaza kubabwira. Haleluya. Amen. Ariko abantu Imana yagiriye neza twese tuzamurire Imana icubahiro. Haleluya. Haleluya. Abantu babonye kugira neza ko Imana tuzamurira Imana icubahiro. Umuririmbyi yaravuze ngo nukuri nabo ineza itangaje. Wanasifiwe. Turashima Imana kuko Imana itugiriye neza. Kaba nagarutse gutarama hano, Imana yaratugiriye neza mu muryango wacu. Hari abantu bazashakira ibitangaza by'Imana kuri. Muri buki gitaramo twataramye hano bushize, cyagega njyewe nari nkiba mu butayu kujya twari twasaze hano mu rugo naho byasaze. Ariko Imana itazibura uko ibigenza. Imana yo mu gitaramo. Bwana sifiwe. Imana yo muri iri kanisa. Imana twasengeye kuri uyu musozi. Wa munsi ndibuka mu byifuzo twari ko dusengera hano, twaravuze ngo tugiye gukikiza abagore badafite abana. Ubu nyine wanje impamvu yasivye arakika. Turabishimira Imana. Imana ishimwe. Narabibabwiye abantu babaye hari ahantu turi gushima. Iyi ni imyaka 5 yarishize dushatse. Muri iyo myaka 5 twabyaye inshuro 3. Dufite umwana umwe. Umwana wa mbere yaravutse nyuma y'amasaha 9 yitaba Imana. Tugira umwana wa kabiri nyuma y'amezi 3 tugwajije turi mu bitaro, tuzakunda ko dutahana umwana namwe asigaramo. Ariko turashima Imana. Imana izihindura amateka, Imana izihindura ibihe, Imana izihindura imvugo, Imana izisubiza abayishaka. Ko yatugiriye neza tukaba dufite umwana w'umuhungu mwiza cyane nkuko twasenze. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo mvuga aya magambo mwishimwe ryanjye. Hari umunsi uzotanga ubuhamya ariko ibijuma bitahari. Kubera ibijuma by'abazungu navyo byabaye ibindi hari abantu bari mu kuja gukata ibintu bitari ngombwa. Imana ishimwe. Turi mu gitaramo, turi ngo mwihudumwe. Ariko mureke mbabwira aya majambo mwebwe muri hano n'abantu badukurikiye. Yesu Kristo ni uzutanga abantu. Niba nta mwana ufite, niba ukimutegereje, wizere Yesu Kristo ni uzutanga abantu. Urubyaro ntiruzaruturuka ku bushake bw'umugore n'umugabo. Urubyaro ntiruzaruturuka ku baganga. Urubyaro ntiruzaruturuka ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. Urubyaro ruzaruturuka ku Mana. Iminsi yose twagize ibibazo, ngiye kubivuga kubera ko abantu bifuje ko mbabwira ubuhamya bukeya. Ibitaro twagiriragaho ibyago nibyo bitaro twabyariyeho. Ta paracetamol nimwe twamwoye kuvuga ngo ni indwara ihari. Iyo igihe cy'Imana kigeze, Imana izisubiza. Amen. Bibabwiye ibi ndi ku gatuti. Imana igihe cyayo gusa kigeze izisubiza. Ubutayu bwose waba urimo, ikigeragezo cyose waba urimo, uzumenya ko kigira iherezo. Kandi igihe cy'Imana iyo kigeze cyo gukora, takiza kiyitanga imbere. Imana yatugiriye neza. Ahantu twakiza tunyura, abaganga baba batubwira ngo mwihangane. Nibo baganga badusezere muri bya bitaro, baba docteurs baratubwira ngo nimutahane umwana muzima, kubera ko ari Imana izibikora. Haleluya. Igikuru s'umwana. Igikuru ni ikigero cy'Imana ibishaka gukora mu bantu, ngo ibereke ko umuntu wese agira urugendo rwiwe. Ikibazo uri kunyuramo, niba ari cy'urubyaro, niba ari cy'umwana ufite indwara, niba ari cy'ubukene, niba ari cy'ibyangombwa, niba ari cyo kugorwa mu rugo, icyo kibazo nticyashiriweho kuzahoraho. Bwana sifiwe. Amen. Icyo kibazo nticyashiriweho kuzahoraho. Icyo kibazo hari iherezo ryacyo, kandi ushiremo intege. Ahari gutabarwa kwawe kwaba kuri hafi. Mureke mbabwirire ijambo ry'Imana. Namani, umugaba w'ingabo z'Abasiriya. Amakuru ya Namani mwese murayazi. Iyo Namani yibira muri Yorodani, akibira inshuro 6, akarekera gutyo, mureke umwana nta kibazo. Munkurikire umwana mumureke ntahavuga karigendera. Haleluya. Amen. Iyo Namani umugaba w'ingabo z'Abasiriya aja kuja muri Yorodani,
akaryamamo inshuro ya mbere akageza ku ya gatandatu, ntageze iya karindwi ntiyari gukira. Imana ihimbazwe. Iyo Namani aja muri Yorodani kuko agakobwa kamubwiye kakamubwira ngo mu gihugu cy'i Samariya habaye umugabo witwa Elisa, uzagende n'umuntu w'Imana azagufasha, ibyo azakubwira uzabikore. Namani akabyumva akaja muri Yorodani akibira gatandatu, ntabwo yari gukira. Byasabaga ko ageza inshuro zategetswe kugira ngo agere ku gisubizo cyiwe. Bwana sifiwe. Iyo Abisiraheli bavuye mu butayu bazunguruka Yeriko bakageza inshuro zitandatu bazenguruka Yeriko, ntibageze inshuro ya karindwi Yeriko ntiyari kuriduka. Imana ihimbazwe. Byasabaga ko bageza ku mwuzuzo w'icyo Imana yategetse kugira ngo inkike z'i Yeriko zibashe kuriduka. Kubera ko imbabwira aya magambo turacane mu buhamya, sindavuga ijambo ry'Imana ngiye kubabwira. Hari abantu bananiwe bari bagiye gushika, hari abantu babivuyemo bari bageze hafi y'igisubizo cyabo. Imana ihimbazwe. Hari abantu basezeranirwa amasezerano baragenda bayizeye cyane, bayakurikira bafite umwete cyane, bagera imbere bacika intege, baravuga ngo ahari babahanuzi baratubeshe. Imana tubabarire. Baravuga ngo ahari ibi bintu twagiyemo ntabwo bizashoboka. Abantu benshi bacikiza urugendo, abantu benshi bananirwa, ibisubizo byari bigeze mu maso yawe bari basigaje kubisingira. Bene data, mureke mbabwirire ijambo. Urugendo rwo mu kigeragezo ni urugendo usaba guhozaho kugeza usubishwe. Haleluya. Tuzamurira Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Urugendo rwo mu kigeragezo, urugendo rwo mu kibazo, si urugendo rwo kugenda ngo nugeraho uvuge ngo igisigaye ngo ubushake bw'Imana buzobe. Ntabwo ari rwo rugendo rwo mu kigeragezo. Urugendo rwo mu kigeragezo ni ukuvuga ngo ndakomeza ngende kugeza ngeze ku butabazi, ndakomeza nshiremo imbaraga kugeza ngeze ku gisubizo. Imana ihimbazwe cyane. Hari abantu bagarukiye ku nshuro ya gatandatu, bari basigaje ijya karindwi ngo basubizwe. Umuntu agatangira gusenga bamubwira isezerano, akarisengera. Mureke mbabwire ikintu kimwe, iyo abantu bahaberekwa bazabona ibintu nk'uku kuri televiziyo turi kubona, ariko Imana ntikunda kwereka abantu ngo ibereke aho bizaca cyangwa aho byavuye kugira ngo bigere hahandi mu maso yabo. Aho abantu benshi bananirirwa ni hehe? Ni rwa rugendo rwo gutegereza kugeza bageze ku isezerano. Ariko ikigeragezo cyawe, Yeriko yawe, ibibembe byawe, indwara zawe, umutwaro wawe, hari inshuro zagenwe, hari inshuro zabazwe, nizigeraho uzasubizwa. Reka gucika intege, komera, shikama, hagarara, senga, inginga, ubutabazi burahari. Tuzamurira Imana icyubahiro. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Kubera nta cyashizweho, nta jambo ryavuzwe Imana yacu idashoboye gukemura. Nta kigeragezo gihaba Imana yacu idashoboye kunesha. Nta butayu buhaba Imana yacu idashobora kuzanamo amazi. Nta mutwaro ubaho Imana yacu idashobora gutura umuntu. Ariko ikibabaje, turi mu kunanirwa, twari tugiye gusubizwa. Ndashima Imana ko nagumye gutarama kugeza nsubishwe. Ndashima Imana ko muri abahamya ko twataramanye kugeza nsubishwe. Ndabivuga nshize amanga. Niba narihanganye nawe uzihangane. Niba narakomeye ngahagarikira hano kazambwira abantu ngo tubasengere, kandi nanje mfite ikibazo, nawe uzusengera abandi, ukomere, ushikame, ubutabazi buri hagufi. Imana ihimbazwe. Amajambo y'ubuhamya arangiriye aho. Nta muntu, isi nta mbabazi igira, isi nta mpuhwe igira, isi ntizireba ngo uyu muntu ngo amaze iminsi ababaye ngo reka mworohereze. Si ku isi imeze. Isi izishaka ngo kimwe nikivamo,
ikindi cyama cinjira. Uko Satani ntishimye gako twabonye umwana ntaguwe neza pi. Isi zikunda ngo kimwe kiveho hama hajamwe ikindi cyagiye ngo mugahinda igukubiteho ikindi. Umwana umwe wawe nagwara autisme mumbabarire kuvuga gutyo. Yamakunda ngo n'ubuzara nawe imufate umwana nazoza ashushirwa kunde ngo nunda ashushi n'ivyisi kunda. Ariko turi ku rugamba, tugomba guhagarara, tugomba kwinginga, tugomba gushikama kugeza ubutabazi bubonetse. Bibiliya ivuga ngo siko bizaba mu bategereza Imana, nta muntu uzakogwa n'isoni keretse abagize gute, ababivuyemo, abavuye mu masezerano n'ibisoni zizakora. Ariko umuntu wese uhagaze ni isezerano, ni ihame, ni kontra n'Imana, ni principe y'Imana. Abatavuye mu masezerano bagomba gutabarwa. Bwana sifiwe. Abatavuye mu masezerano bagomba kubona ibisubizo. Imana ihimbazwe cyane. Rero bene data waba uri mu butayu yumve ko Imana ihari, kandi Bibiliya ikavuga ngo uko yabashijwe kubabazwa no kugeragezwa ibasha gutabara n'abari mu bigeragezo. Wumve ko utari wenyine, wumve ko uri kumwe n'Imana. Imana ya Alexi apana Imana ya Daniel gusa, Imana yacu, Imana yawe irahari kugira ngo igutabare. Icyo usabwa ni uguhagarara, icyo usabwa ni ugushikama, icyo usabwa ni ukubaho Imana igushaka. Ubundi ukabona ubutabazi bw'Imana, ukabona agakiza k'Imana. Bwana sifiwe. Amen. Reka nsome ijambo ry'Imana twihuta. Ndaza gusoma mu gitabo cy'Abaefeso, ni ibice 5 n'umurongo wa 10. Biravuga ngo mushakashake uko mwamenya ibyo Umwami ashima. Amen. Ndabona abantu bakiri gusoma, reka nongere nsome hanyuma tubike za Bibiliya zacu tuganire umwanya utari muremure. Bibiliya yavuze ngo ni 5:10 ngo mushakashake uko mwamenya ibyo Umwami ashima. Amen. Aya niyo magambo y'Imana nifuje ko tuganira muri iri joro. Nkuko nababwiye amasaha y'ijoro azagorana, ariko ndagerageza mbihine kugira ngo tubashe kubyumva kandi tubigendane. Abantu ndango twese twamaze gusoma. Haleluya. Amen. Tuzamurira Imana icubahiro. Abasinzire namwe muzamurira Imana icubahiro. Haleluya. Amen. Dusomye aya majambo Pawulo yandikiye Abaefeso, arababwira ngo mushakashake kumenya ibyo Umwami Imana ashima. Shima Imana ko mbwirije turi mu kwezi kwa mbere. Ubundi mu miryango yacu, muri gahunda zacu, mu tuzi twacu, mu buzima busanzwe, iyo umwaka ugiye gutangira, abantu bakunda gushiraho intego, abantu bakunda gushiraho imigabo n'imigambi. Wanasifiwe? Amen. Abantu bamwe baza bandika bakavuga ngo mu rugo rwanje turifuza kuzagura imodoka, turifuza kuzagura inzu, tuzasengera umwana wacu azakora ubukwe, tuzasengera umwana wacu azatsinda amashuri. Nibyo ubuzima tubamo. Sizo plan tugira mu buzima bwacu. Yego. Ikibabaje ni kimwe, sinzi ko tuzatwibuka no gukora plan zo mu mwuka. Sinzi ko tuzatwibuka no gufata umwanya tukavuga ngo twandike ngo mu buzima bw'umwuka bwacu, mu buzima bwo gusenga bwacu, mu buzima se bwo kuba mu materaniro bwacu, ngo tuvuge ngo ni ibiki tugomba gukora muri uyu mwaka. Icyo ndecyo rero nshimira Imana. Icyo nshimira Imana, nshimira Imana cyane ko ari ijubwirije uyu munsi. Ngiye kubaha plan rero. Nicyo cyonyine tugiye kuganira. Tugiye gukora healing mission, abantu bose bataramye. Tugiye gukora ingengabihe cyangwa ikihutirwa muri uyu mwaka. Haleluya. Amen. Ikihutirwa muri uyu mwaka ni ikihe rero? Ni ugushakashaka kumenya ibyo Umwami wacu ashima. Hari umuntu uvuga ngo ntavuga ibintu byinshi ngo ntari muri stage yahabwiriza. Ngo sindi muri stage ngo ndaguma mbabwira ibintu byinshi. Uyu munsi ko ndabona mbabwira ibintu bike. Ariko ikintu Imana yanshize ku mutima, bambwiye ngo nzoza kubwiriza. Numva kiri ku mutima wanje, ni ukubwira abantu dushakashake, dushakishe. Iyo bavuga gushakashaka, ni ukuba washatse ugasubira ugashaka, ukongera ugashaka,
ukongera ugashakisha, ngo dushakishe cyane kumenya. Wanasifiwe. Kumenya ibyo umwami wacu agira gute ashima, kumenya ibyo umwami wacu agira gute akunda, kumenya ibyo umwami wacu agira gute yishimira. Haleluya. Hari umugabo muri Bibiliya bazatubwira wabashije kumenya ikintu Imana ishimye, ni umugabo witwa Nowa. Nowa yabaye mu igihe kigoye cyane. Nowa yabaye mu gihe abantu bari bagwishije ibyaha mu isi. Nowa yabaye mu gihe ibizira byari bitangiye kugwira mu bantu, ubugome bw'abantu bubaye bwinshi, niko birizi tubwira mu gitabo cy'Itangiriro. Ariko Imana imubwira mu gihe kigoye cyane, kuko Imana iri mu kukubwira muri iki gihe. Tuvuge ngubu turebe nk'uko tumeze mu Bwongereza. Umuntu akabavuga ngo Imana yaganirije Clement, iramubwira ngo nagende uyu munsi yubaka akazu gatoya. Ako kazu Imana izorimbura ahantu hose kuri uwo musozi, gusa agenda kubake ko ku musozi, hano hari umusozi muremure uba hano hafi, agende yubake k'ahantu hari ku nyanja. Tuvuge ako kazu ahantu hose hazoba imyuzure, aho hantu honyine hazasigara. Ko murumva ngicyo kintu muri siyanse mu buryo busanzwe, uwo muntu baba baramushakiye abasapoti woka, bakamushakira n'abanasi, bakavuga ngo uyu wacu yagize ikibazo cyo mu mutwe. Ndangoni ku isi zivuga ubu nyine itegeko rihari mu isi, uri mu kuvuga ibintu abantu badashikira, bakavuga ngo ubwenge bwiwe bwagize gute bwacanganyikiwe, kubera ko batabasha kubishikira. Bakavuga ngo muri logique z'ubuzima busanzwe iki kintu ntabwo cokunda. Wanasifiwe. Amen. Ariko Nowa Imana imubwira ijambo rikomeye cyane, iramubwira ngo ngiye kurimbuza isi amazi. Ahari uyu munsi bo bivuga abazungu bo byumva ko hari igihe hazaba ama inondation bikagora. Ariko Nowa Imana ari kumubwira mu gihe isi yari itaragusha imvura n'umunsi n'umwe. Icambere byari bigoye kugira ngo yumve ngo si imvura niki, kuko yari ataragira gute atarayibona. Muzi ubwiye nk'umuntu utaraja mu ndege ukamubwira ko mu ndege biba bimeze, azayumva ibintu hamubwira nawe nyine tuzi ibyo havuga, kubera ko nta munsi n'umwe aragira gute arayigenderamo. Ariko Nowa aravuga ngo niba ari iby'umwami Imana agira gute ashima, ubwo ariko yabivuze, ubwo ariko Imana yabitegetse, nubwo ntavyumva, nubwo ntarabibona, nubwo ntazi uko bizogenda, ngomba gukora icyo umwami Imana agira gute ashima. Yumvira Imana, yubaha Imana mu gihe isi yose yari yagize gute yari yaremye opposition n'Imana. Bwana sifiwe. Gushakisha icyo umwami Imana ashima, ndababwira ngo bike. Icambere nukumva, ukumvira ijwi ry'Imana. Nubwo utahavyumva neza, niba Imana ikubwiye ngo uje gusenga mu masengesho, nubwo itarakubwira icyo uzoja gusengera, banza umenye icyo Imana ishima. Icyo Imana yashima muri ico gihe nuko ufata umugambi ukagenda ukagira gute ukaja gusenga. Bwana sifiwe. Amen. Niba Imana ikubwiye kubiba mu muntu, ugenda umubibemo, ibindi nubwo utahumva impamvu yabyo, genda ubikore n'ibyo Imana igize gute ishima. Haleluya. Niba umuyobozi avuze ngo uyu munsi ni ugusenga, ni ukwiyiriza, nubwo utari ufite gahunda yo kwiyiriza, n'ibyo Imana ishima agira gute bikore. Ariko kubera ko Nowa gusa yagize gute yakoze icyo Imana ishima, Imana iravuga ngo muri Nowa niho honyine zosubira kuremera urubyaro, ukutura urubyaro rukomoka kuri Nowa. Kuko ico gihe abandi bantu bose bararimbutse, kubera ko batamenye kugira gute gushakisha ivy'Imana ishima. Bwana sifiwe. Amen. Usomye muri Bibiliya mu gitabo cya Samweli, uzusangamo amakuru umugabo witwa Sawuli, umwami wa mbere wa Israheli. Uwo mwami umunsi umwe Samweli yaramwegereye aramubwira ngo nibutse ngo Uwiteka Imana yavuze ngo yibutse iby'Abameleki bagiriye Abisiraheli bari kuva mu butayu. Iramubwira ngo ikintu mashima uyu munsi nuko wogira gute, nuko uva hano ukagenda ukarimbura, udasize umwami, udasize ingamiya, udasize abana beza, udasize abasore beza, udasize abakobwa beza, udasize ikintu cyose gihumeka. Bwana sifiwe. Amen. Aramubwira ngo ugomba kugenda ukabirimbura. Ico nico kizonyura umutima w'Imana. Ariko Sawuli ngo agezeyo aritegereza ngo aravuga ngo yasanze ngo harimo inka nziza z'inyamibwa. Inka z'inyamibwa no kuvuga ngo ni inka zari zaratoranyijwe
nziza kuruta izindi zose zari zihari. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo ndetse nabonye n'umwami wabo, ngo mbona n'umwami nawe ngomba kumuzana, ngo namufashe iki, ngo namufashe iminyago, ngo ariko nkamuzana imbere yawe. Uwiteka abwira Samweli, aramubwira ngo se ngo ibitambo n'amaturo nibyo nishimira, icyo nshima ni ugukora icyo nshaka. Bwana sifiwe. Impamvu abantu benshi twananiwe, twahagurutse mu rugendo rwo kumvira Imana, twahagurutse mu rugendo rwo kugendana n'Imana, ariko ibyo Imana ishaka sibyo tuzadukora, tuzatubikora igice. Umuntu akavuga ngo iki cyo no gikora, ariko iki kindi kameme birumvikana, turi abantu twambaye umubiri, nta n'undi wondenganya. Imana tubabarire cyane. Ugashiraho amaskize ibyo Imana itavuze. Imana niba yavuze yavuze, Imana niba ari byishaka nibyishaka. Haleluya. Amen. Imana niba ari byishaka nibyigize gute? Nibyishaka. Ntiduhari ngo tubanze tuburane n'Imana ngo tuyibwire ngo muri logique zawe niko byakagombye kugenda. Haleluya. Nariko mbaho ubuhamya mukandi. Niba Imana yavuze ngo iratwara umwana wawe, uvuge ngo Mana izina ryawe rihabwe icubahiro. Niko wabishatse, ubushake bwawe nibwo bukuru, ubwacu buba hasi. Niba Imana yavuze ngo niwe ugomba kunyura muri iki kigeragezo, abandi bantu bose baba basubizwa muri ico gihe, wemere uvuge ngo Mana izina ryawe rihimbazwe, washatse ko ari njuka inyuramwo kugira ngo ari nju uzogarukana amashimwe. Bwana sifiwe. Niba Imana yavuze ngo ni wowe umuntu ugomba gutuka, ushime nka kujya kwa Dawudi, uvuge ngo Mana ushime ko ari nje wabonye umuntu ukwiriye gutukwa muri iki gihe, igihe abandi bantu bose baba bavuga neza, ukabona ko ari nje umuntu abantu bose bakwiriye kuza batuka hano muri hore cyangwa mu Bwongereza. Haleluya. Imana ibwira Sawuli, iramubwira ngo Sawuli ibitambo n'amaturo, ivyiyumviro vyawe, ivyo watekereje ko ari byo nshima, si byo nshima, ahubwo ibyo nshima shaka ko ukora ibyo nshaka, ari byo zo kurimbura igihumeka cyose. Haleluya. Amen. Izina ry'Imana rihimbazwe cyane. Amen. Ko turavuga ijambo rivuga iki? Ko turavuga ijambo rivuga mu magambo yoroheje cyane, ngo dushakashake kumenya cyane, twingingire cyane kumenya ibyo Imana ishaka, kuko ibyo Imana ishaka nibyo byiza, ibyo Imana ishaka nibyo bidukomeza, ibyo Imana ishaka nibyo bitugeza ku butsinzi. Haleluya. Izina ry'Imana rihimbazwe. Amen. Ibyo Imana ishaka nibyo biduhesha umugisha. Umugisha wawe turi mu bushake bwawe, umugisha wawe uri mu bushake bw'Imana. Haleluya. Ngiye kubabwira ibintu bizadufasha kugira ngo tubashe kumenya uko tubona ibyo Imana ishaka. Ikintu cya mbere ni ugutinda ku birenge bya Yesu. Gutinda ku birenge bya Yesu. Bibiliya mu gitabo cya Luka izitubwira amakuru y'umugore witwa Mariya na Marita bavukanaga. Umwe yahugiye muri protokole. Hano hari abantu iyo tugeze muri projet z'ikanisa, n'abambere nibo bambere bazi kuzikora. Iyo tugeze muri healing mission, yo kwandika ibitabo byose, yo tanga amafaranga byose, ariko ntagira umwanya na Yesu. Taba ku birenge bya Yesu, amakuru iwe na Yesu ni nk'amakuru nyine yo muri Kongo ari hano. Kugira ngo tumenye ibyo umwami Imana ashaka, ikintu cya mbere ni ugutinda ku birenge bya Yesu. Uba ku birenge bya Yesu, ubana na Yesu, ugira umwanya na Yesu, wahuye na Yesu, ubuzima bwawe bwahuye na Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Abaririmbyi mu Rwanda bararimbye, ambassadors baravuga ngo wahuye na Mesiya azahinduka musha. Wahuye na Mesiya abantu tibazamubona nk'usanzwe. Alex wahuye na Mesiya atandukanye na Alex wa Manchester. Kega wahuye na Mesiya atandukanye na representa wa Healing Mission, so tubona ngo ni umuyobozi niwe wagize yereko. Uwo si we Kega dushaka. Kega wahuye na Mesiya ni uzumenya gukora ivyo umwami Imana agize gute ashaka. Ndio. Imana ihimbazwe cyane. Ibirenge byacu ntibigomba guhugira mu bintu bidutwaye. Ni byiza ko tubikora, ni byiza ko gahunda z'ikanisa tuzibamo, ni byiza ko gahunda z'amasuku n'imiganda tubikora, ariko igikuru cyane kuruta ibyo byose ni ukuba ku birenge bya Yesu. Niba ushaka kumenya icyo Imana ishaka, niba ushaka kumenya intego y'Imana ku buzima bwawe, ugomba kubanza ukagira gute? Ukabana na Yesu. Kuko birizivuga ngo ukundwa n'Imana niwe uzugira gute? Niwe uzumenywa nayo. Ndio. Imana ihimbazwe. Haleluya.
tuve mu kajagari, tuve mu kigari. Ugomba kugira umwanya wawe na Yesu. Uzugira umwanya wiherera, ufata umwanya ubuzima busanzwe. Mureke izi nyigisho tumaze iminsi dukora tuzikure mu mateori. Bwana sifiwe. Kuza kubwira abantu ngo tuvuga amapointi 10, tuze kuvuga impamvu zabaye, impamvu zabiteye, amateka ya Bibiliya aho byandikiwe, ibyo nabyo twobishaka twobibona. Ariko ikintu gikenewe muri iki gihe kimeze gutya ni ukubwira abantu ngo tubane na Yesu, tube ku birenge bya Kristo, tube mu buzima bubana n'Imana. Ubuzima bwanje bwo mu kazi ngendane n'Imana, ubuzima bwanje bwo mu rugo ngendane na Yesu, ubuzima bwanje bwo mu mihanda ngendane na Yesu, ubuzima bwanje bwo ku matelefone mbane na Yesu, ubuzima bwanje n'abana banje mbane na Yesu, ubuzima bwanje n'umugore wanje tubane na Yesu, ubuzima bwanje bwose uko njyamye nuko mzutse. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Tube ku birenge bya Yesu, twemere kwigishwa na Yesu. Hari umuntu watubwiye umunsi umwe aratubwiriza, aratubwira ngo nuzoja kuvuga, ngo uzoza uvuga ngo ese ngo yaje kuba ari Yesu wari uri hano niko yarakwiriye kuvuga. Kuko gatwa turirimba indirimbo nyinshi twavuga ngo turaba ambasaderi bande ba Kristo, turaba ambasaderi ba Yesu. Niba ari uhagarariye Yesu, Yesu amututse niko yosubiza message nk'iyo uri mu gusubiza. Imana tubabarire cyane. Amen. Yesu amwajije ahari yobesha nk'uko uri mu kubesha. Kwari umuntu mpamagara hano kamamubwira ngo ndaryamye kubera ko ndashaka kumusubiza kandi mbagaze hano mbanje kwigisha n'icyaje amaze kwigisha. Amubwira ngo wihangane, message yawe wayanditse naryamye kandi ndi mu gitaramo. Tugomba kuba ku birenge bya Yesu kugira ngo tumenye icyo umwami Imana agize gute ashaka. Niba umuntu ashaka kumenya amabanga yanje bizabisaba ko agira gute anyegera. Uko tugumana na Clement ni inshuti yanjye, mwe yihangane kumutangira urugero. Uko tuvugana nawe azamura ngo ngo noneho ngo hari akantu ntakubwiye ngo ucagega nagiye mu Budage byagenze gutya, nanjye nkamubwira ngo ucagega wagiye natwe twasigaye hano byagenze gutya. Kubera iki? Kubera ko turi kumwe, turabana, tuzatuvugana, tuzatugendana. Uko twatindanye azavuga ngo reka muhishuke niki nacyo nkimubwira, reka mwongere niki nacyo nkimubwira. Kubera ko tuhorana, kubera ko mpambona ko yamaze kumenya, nanje naramumenye, nzamenye defo ya Clement, kamubwira ngo cage uhagarikiye wa muntu wavuzeho gutya suko wari ukwiriye kumuvuga. Kubera iki? Kubera ko twagumanye. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. Tugomba kwiga kuba ku birenge bya Yesu, tukaba nka kujya Mariya yavuze. Yesu yabwiye Marita aramubwira ngo Mariya yagize gute, yahisemo umugabane. Haleluya. Mwiza. Yahisemo aho kuba heza. Uzi ukora imirimo yawe yose ariko usiga umwanya wo kubana na Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Icya kabiri kidufasha kuba mu mwanya Yesu Kristo adushakamo. Nabwiye ngo icyambere no kugira gute, ni ukuba ku birenge bya Yesu Kristo, ukemera ibyo Yesu agutegeka, ukemera ibyo Yesu akubwira, ukagumana nawe, mukamenyana na Yesu, mukamenyerana na Yesu, mugasabana na Yesu. Yesu akamenya uko uzubyuka, akamenya uko uzuramuka. Icyo gihe uzamenya ubushake bwiwe, uzamenya imiterere n'imiremegwe y'umwami wawe, uzamenya no kumunezeza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Icya kabiri no gutunga ijambo ry'Imana. Ni cya gatatu. Imana ibaha umugisha cyane. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Ijambo ryawe Mana ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Ijambo ryawe Mana ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Biri mu kubabaza. Ejo bundi nabwirije abantu ndababwira ngo iyi telefone abantu barashatse kwiyorohereza ngo ubundi ngo gutwara ngo iyi Bibiliya ngo ntacyo bimaze ngo no muri telefone irimo. Ariko iyi Bibiliya barimo gushyiramo telefone igaturana n'akandi kantu kagiye kuba nk'icyatsi kitwa WhatsApp. Ni umuturanyi byegeranye cyane. Iyo ugiye kureba umwe ntuzi uko manga ku wundi bombi uzaba mubabona ko bari kumwe. Siko mwebwe bimeze mu matelefone yanyu. Njyewe gutya utuwapu n'utundi twegeranye twinshi ariko uzukubita amaso twose ukamutubona. Ariko kuwa mbere nzana amakirika kuri aka kari ibumoso ka WhatsApp, ngasoma naruha ngamakirika ku kandi kitwa Instagram, ngakandaho nkareba ibyabaye, wava ukareba kandi kitwa X, Twitter, tugasoma warangiza amaso akakurya ukarya.
kuwa kabiri wagaruka muri ya telefone byose biraturanye ya rutine. Kandi aka kari hano kitwa ngo ni Bible kakamara ukwezi nta muntu uragafungura, keretse umunsi utakoze nko ku cyumweru ukagira amahirwe bava ngo dusome ijambo ry'Imana nawe ukagafata ukagafungura. Naho izi ngizi zo nizo soko yo gutongana mu miryango, no gutongana ku cyumweru. Bibiliya yanje wayishize he? Kandi Bibiliya yanje sinkiyibona, ni wewe wari uyifite, undi nango ni wari uyifite. Genda uje kureba ko utayisize mu modoka cyangwa abana barayitaye, nubwo buzima turimo. Imana itubabarire cyane. Haleluya. Nubwo mbivuga bisa nk'ibisekeje, ntabwo bisekeje. Titwomenye icyo Imana ishaka, titwogendana n'Imana mu buzima bwacu tutagira ijambo ry'Imana muri twe. Titwoba abakristo beza tutagira ijambo ry'Imana muri twe. Umuntu iyo avuze, iyo asubije, uzumenya ikimubamo. Niba muri mu kubona tugira amakimbirane ntakemuke, nuko ari byo tubamo, tituba mu ijambo. Imana itubabarire cyane. Amen. Niba muri mu kubona abantu tutuzura umwuka wera, nuko ntakiturimo. Haleluya. Haleluya. Niba muri mu kubona nta mpinduka ziba, nuko nta jambo tugira. Niba muri mu kubona imyitwarire yacu idahinduka, nuko nta kintu twumvishije. Nta kintu twumvishije ibiri kuri imihanda mugani w'abasore, ubwo nyine ko turitwara nk'abari kuri iyi mihanda. Niko bimeze. Ariko tiwomenye iby'Imana ishaka utazahumva ibyo yakubwiye. Yesuwa Imana aramubwiye. Yesuwa igitabo cyiwe kizagitangira kibika. Nicyo gitabo cya mbere kizagitangira introduction kibika. Itangazo ryo kubika. Mose umugaragu wanje yarapfuye. Ndango bazasoma bira niko Yesuwa igitabo cyiwe kizagitangira. None komera ushikana. Aramwandikira igice cya mbere agenda mubikira, arangiza mubwira ko ari bagiye guhamagara. Amare kumuhamagara aramubwira ngo igice cya 8 umurongo wa mbere n'igice cya 8. Aramubwira ngo Yosuwa, ibiri muri iki gitabo cy'amategeko tukarorere kubihamisha akanwa kawe, uzubyibwira ku manywa na nijoro, nibwo uzahigwa mu nzira zawe zose. Haleluya. Imana ihimbazwe. Amen. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko tukarorere kugira gute? Kubyibwira ku manywa na nijoro, uzubihamisha akanwa kawe ku manywa na nijoro, nibwo uzagira gute? Nibwo uzahigwa mu nzira zawe zose. Impamvu tutari mu guhigwa, impamvu tutari mu kugera ku bikomeye, impamvu turi mu kugira amateraniro y'integenke. Tugira amateraniro y'integenke ku wa mbere, ku wa kabiri, icyumweru cya kabiri tukagira amateraniro y'integenke, n'abasiba hamwe abanebwe nyine umuntu akaja kubahereza n'ukuri kavuga ati nyine nibashaka bisibire. None se nka runaka uri mu kuza hano yatangira kubwiriza abantu bose bakamba bayura, nta kintu afite. Ariko ubushake bw'Imana, kubimenya ibyo umwami Imana ashaka, nuko tugomba kuba tugize gute? Tugomba kuba dufite ijambo ry'Imana, tugomba kuba dusoma ijambo ry'Imana. Niba turifite mu matelefone, ubu zaroroshe, uzaza ufata initiative uvuge ngo ku munsi basi ndasoma umurongo murahagije mu ijambo ry'Imana. Bwana sifiwe. Amen. Kubera iki twazidana kandi gutabishoboye azoideleting na hatarukoga, ubwo n'urubanza uzabishiraho mu gitondo na nimugoroba. Ugende uzusoma Bibiliya, uwinaniraga nuko gagenda kuremo, dutangire gadufate gahunda yo kumusengera akizwe. Ko turavuga ngo umwaka uratangiye, dushakashake kumenya ibyo umwami Imana wacu agize gute ashaka. Dushakashake kumenya ibyo Imana ishima. Ikindi twihuta no gusenga no kwinginga. Abantu amasengesho yarashize. Haleluya. Haleluya. Amasengesho y'abantu yaragabanutse. Mu gitabo cya Luka azatubwira amakuru ngo y'umugore w'umupfakazi. Uwo mugore ngo hari umugore wari wararenga, ariko ngo hakabaho ahantu umucamanza. Uwo mucamanza ngo yatinyaga Imana, tatinye n'abantu, ariko nawe yari icihebe byariro byose. Umuntu utaratinyaga abantu, tatinye n'Imana, ibintu byose mbese we
murumva nawe nyine ukuntu umuntu yari ameze ngo ntiyakeza atinya Imana ntatinya abantu iwe ibintu byose yakaza yumva ko nta kintu cyo mukoraho. Warangize uwo mugore aza kumutakira aramubwira ngo ndengera mfite ikibazo, ngwanirira mfite ikibazo. Imana ihimbazwe cyane. Ngo wa mucamanza akamureba, umuntu utazutinya abantu ntatinye n'Imana. Ubundi ga mu busanzwe hari ibintu twadukora kubera isoni z'abantu, kavuga ngo nyine iki kintu sinari kugikora, ariko kubera ko abantu bakomeje gutitiriza reka ngikore turebe ko ubuzima bwokomeza. Hakaba n'ikindi ganaco uvuga ati iki kintu ku bushake bwanjye sinari mfite kugikora, ariko nyine kubera gutinya Imana reka mfe kugikora kugira ngo nubahe amategeko y'Imana. Ariko umucamanza ngo yakeza yubaha Imana tiyubahe n'abantu. Mu yandi magambo nta kintu na kimwe cyari gutuma agirira uwo mugore neza. Haleluya, Amen. uwo mugore ngo akaza mu gitondo ngo ndenganura. Umucamanza akamureba agatambuka, akagaruka ngo ndenganura. Wa muntu akamureba agatambuka ko ntaco gavyari bimubwiye. Ngo ariko ngo amutitirije cyane. Umugabo ngo ari haravuga ngo aho kugira ngo uyu mugore azahore mu rugo rwanje anzindukaho mu gitondo na nimugoroba, ngomba kumukemurira ikibazo ciwe kugira ngo mbashe kubona ko atazongera guhagarara hano undi munsi. Ndio. Wanasifiwe? Amen. Yesu Kristo abwira abigishwa biwe, arababwira ngo niba umucamanza utubaha Imana tiyubahe n'abantu, yarabonye umuntu amutitiriza akamuha igisubizo, ngo ese mwebwe nimwasaba so mu ijuru ntazarushaho kubagirira neza? Wanasifiwe? Ubuzima bwo gushaka Imana ni ubuzima bwo gusenga, ni ubuzima bwo guhozaho, ni ubuzima bwo kwinginga, ni ubuzima bwo gutitiriza. Abanebwe bazanye amateori mu ikanisa, bari mu kubwira abantu bakamubwira ngo n'ubundi w'Imana izireba mu mitima. Yego, Imana izireba mu mitima, ariko Imana ishaka ko dusenga. Arundi wakeze udusetsa akatubwira nguko Imana nyine wimenyereje ngo niko izi gusubiza. Ngo yamenyereje kuzozubanza ugasenga ibintu byinshi ngo izi gusubiza, ngo ari uko nyine wabanje kuvunika, ngo ariko ngo azayisengera makeya ngo izisubiza ikabisubiza, ngo zitasubije nyine nuko bikaba uko byakabaye. Ariko mureke mbabwirire ijambo, umuntu ushaka kubona ubushake bw'Imana, umuntu ushaka kumera nk'uko Imana ishaka, agomba gufata initiative akagira amasengesho y'igihe kinini, akagira amasengesho ahoraho. Uru rugendo si ugukina, uru rugendo si ubutesi, uru rugendo ni urwo kwiyanga. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo mubanze mwikorere imisaraba yanyu munkurikire. Ni urugendo rwo guhara amagara. Wanasifiwe? Ni urugendo ruzarujamwo intwarane, ni urugendo rwo gutitiriza. Yesu ntuzamenya amabanga y'ubwami utagira ibihe bihagije byo kubana n'Imana. Ntuzamenya amabanga y'icyo Imana ishaka utagira ibihe byo gusenga. Kandi aya masengesho ya rusange ni meza, ariko si yazagukomeza. Ukeneye kugira amasengesho yawe, ukeneye kwinginga Imana mu gitondo na nimugoroba. Haleluya. Ukwiriye kwinginga Imana mu gitondo na nimugoroba. Ukwiriye gufata ibihe byo gusenga, ukazubwira Imana mu gitondo ngo Mana nyiyereka, saa sita ukabwira Imana ngo Mana nyiyereka, nimugoroba ukabwira Imana ngo Mana nyiyereka, uko bukeye ukabwira Imana ngo Mana nyiyereka, uko bukeye ukabwira Imana ngo nshaka kukubona, uko bukeye ukabwira Imana ngo nshaka kuyimenya, uko bukeye ukabwira Imana ngo nshaka kubana nawe, uko bukeye ukabwira Imana ngo nshaka kubona ubwiza bwawe. Amen. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Niba umugore yaratitirije agatitiriza umuntu utubaha Imana n'abantu, uwo muntu akageza aho arambirwa akamusubiza, ni ukuri ko Imana nidutitiriza, Imana yacu izaduha amabanga yayo, tituzosubira kwirukanga. Mureke mbabwirire ijambo, twebwe turi muri ibi bihugu hari abantu bishwe n'imiruho yo kuja gushaka abanyamasengesho muri Afurika. Hari abandi nabo amafaranga yarashize ngo ko barabashaka ababakorera amagahunda. Nta muntu Imana izayumva kuruta uko yokumva ku kibazo cyawe. Nta muntu wotwara icyifuzo cyawe ku Mana ngo agende avuge ngo Nyampundu mwihangane ko ndatanga ingero z'amazina yanyu, ariko nta kibazo ndango ntacyo bitwaye, ngo inze kubwira Imana ngo Mana reba agahinda kari mu mutima wa Nyampundu, n'Imana izisubiza agahinda kaba mu mitima. Haleluya. Nta muntu wotwara agahinda kawe kuruta uko wokitwarira. Ikibazo cyabaye ni ikihe? Twabaye abanebwe. Ugashaka ngo ibyakunaniye ugende ubyikoreza abandi barare bagwana nabyo.
kwisengera niyo nzira y'ubusamo yo gusubizwa kuruta kuja gusengesha. Ako kantu mukumve cyane. Kwisengera ugafata umwanya wenyine ukisengera niyo nzira ibangutse yo gusubizwa, kuko icyo Imana izireba, Imana izisubiza ikiba ku mutima, kandi kiba kiri ku mutima ni wowe kiriho mbere yuko kinza. Ko niyo umaze kukingira tuza tugisengera, nataha nanje nkaja kugwana n'ibindi biri wanje, ariko wewe wakizanye ukakigarura hari amahirwe menshi kusubizwa vuba. Bene data, ndabakangurira kuba mu buzima bwo gusenga, ndabakangurira kugira amasengesho yanyu mwenyine. Twize ibintu byinshi mu matorero yacu. Tuvugira ngo tuvuge ku kwizera. Twakoma tuvuga ku kwizera, tukavuga ukuntu Abrahamu yizeye Imana akava mu gihugu cy'iwabo agatura bikagenda neza. Twavuga kwizera, twavuga ba Yefta batanze abana babo. Ibyo ni byiza, ariko ikintu gikenewe, dukeneye ubuzima bwawe buhindutse bukamenya icyo Imana ishaka. Imana ihimbazwe cyane. Dukeneye ubuzima bwawe buhindutse bukaba nk'uko Imana ishaka. Uko Imana ishaka ni gute? Imana ishaka kubana n'abantu bose amahoro. Imana ishaka kugira imvugo nziza. Imana ishaka ko uba mu bicaniro ugasenga. Imana ishaka ko uba ku mavi ugasenga. Imana ishaka ko ubana n'abantu ubagirira neza. Imana ishaka ko uba umunyembabazi. Imana ishaka ko uba umunyakuri, n'ibindi. Ariko tuzabishobora utagira umwanya wo kubana n'Imana. Turasabwa kuba ku bicaniro, turasabwa gushaka Imana. Ndi kuja gusoza. Mureke uyu mwaka dutangiye dufate ingamba nshya, duhige imihigo misha. Natangiye mbabwira ngo niba mu miryango yacu tuzaduhiga, uko ubu nyine twababaza hano n'usanga nka 90% baricaye, niba ari kumwe n'umugabo we cyangwa n'umugore wiwe, bakavuga ngo none twebwe mu rugo rwacu ku mwaka utangiye bizagenda gute? Abenshi ndango niko bizabigenda niba ntibeshe. Niba tuzaduhiga ku by'umubiri, tugomba no kugira ishaka n'umutwaro wo guhiga ku by'ubwami. Ubuzima bwacu bw'umwuka bugomba guhindurirwa gusa n'Imana. Niba ari Alex wakeze usenga isaha imwe, ngomba kuvuga ngo mu kwezi kwa kabiri nzabe ndi Alex wosenga amasaha 2 bigakunda. Niba ndi Jiri wakeze usenga amasaha 2 bigakunda, uvuge ngo ngomba kuba ndi Jiri mu kwezi kwa gatatu wosenga amasaha 4 bigakunda. Niba ndinde utarabashaga kwiyiriza, uvuge ngo ubu ngubu ngomba kuba ndi umuntu uyu mwaka turimo ngomba kushaka ubushake bw'Imana, ngashobora kwiyiriza, ngasengera urugo rwanje, ngacika ku matelefone yo kwinginga abantu. Kandi ikintu cyantangaje cyane, abantu bazanasengesha ntibagira kwizera. Muzamusengera mugasenga, mwaje gutaha ati wizere kuko ize mu izina rya Yesu. Nuko murakoze ngo ariko gamuzoza mwibuka mugume mu nsengere. Mu yandi magambo, tizeye ko najya mwasenze yagize icyakoze. Donc karumva ko kugira ngo azosubizwe nuko nyine muzosubire mu nsengere, muzoza munyibuka mu masengesha kama muri yo routine, kubera ko atazakira umwaka ugashira, cya kibazo kirahaba, uwa kabiri ugashira, cya kibazo kirahaba, uwa gatatu ugashira, kubera ko atakiriye cya kintu abantu bakoze. Ariko inzira nziza bene data ni ugushaka mu maso y'Imana. Mureke dushake kumenya ibyo umwami wacu ashima. Ibyo nibyo bidukwiriye muri iki gihe. Nitumenya ibyo umwami ashima, tuzabana n'abagore bacu amahoro. Nitumenya ibyo umwami wacu ashima, tuzabana n'abagabo bacu amahoro. Nitumenya ibyo umwami wacu ashima, amatorero yacu ntazosubira kugira intambara. Nitumenya ibyo umwami wacu ashima, amatorero yacu ntazosubira gucikagurika. Ubu nyine heza umudayimoni yo gucamwa amakanisa. Imiryango yacitsemo, abavandimwe ntibakivugana, abantu ntibakiramukanya. Umwari mu guca ahangaha akazavuga ngo amaraso yiwe nayo ntazahuza kandi batarayapima, kubera ko tibari mu kumenya ibyo Imana ishaka ku buzima bwacu. Ahubwo babaye ibyigenge, batangira kwiyobora, biremera ibindi andi mabwiriza yabo atari Imana ishaka. Imana itubabarire cyane. Ariko iki jambo ry'Imana ridusaba bene data, uko dutangiye iki gitaramo cyo kwa mbere, umuntu wese abigira intego, umuntu wese abigira umugambi, dushakashake kumenya icyo umwami wacu Yesu Kristo ashaka ku buzima bwawe, ku buzima bw'umuryango wawe, ku buzima bwa Healing Mission, ku buzima bw'itorero ryawe. Uza wingingira itorero uvuge ngo se Mana, ko ndi
muri itorero rya Newland Christian Church siko ajya gitwa Christ Church Newland. Niba ndi hano ko ariho wampamagariye, niko ushaka ku itorero. Haleluya. Niko ushaka ku muryango wanje, niko ushaka ku buzima bwanje. Dushakashake, turusheho gushaka kugeza tumenye icyo umwami Yesu ashaka, kandi nikiboneka nibwo umusaruro nyakuri, nibwo tuzaba abakristo buzuye, kandi tukagera no ku ntsinzi yuzuye ku bibazo byose twibaza mu buzima bwacu. Imana ibahe umugisha. Amen. Uri tayari? Umuranshuti uzi mwizina ararahiye sinza ku